¿Quién dijo que todo está perdido? Yo vengo a ofrecer mi corazón. Tanta sangre se llevó el río. Yo vengo a ofrecer mi corazón. No será tan fácil, ya sé qué pasa. No será tan simple como pensaba, como abrir el pecho y sacar el alma. Una cuchillada de amor. Luna de los pobres siempre abierta, yo vengo a ofrecer mi corazón. Como un documento inalterable, yo vengo a ofrecer mi corazón. Solo le pido a Dios que el dolor en la resaca muerte no me encuentre vacío y solo sin haber hecho lo suficiente. Solo le pido a Dios que lo injusto me abofeté en la otra mejilla, después de que una garra me arañó esta suerte. Solo le pido a Dios que la guerra es un monstruo grande. Inocencia de la gente es un monstruo grande y pisa fuerte. Toda la pobre inocencia de la gente. Solo le pido a Dios que el engaño si un traidor puede más que unos cuantos, esos cuantos no lo olviden fácilmente. Solo le pido a Dios que el futuro desahuciado está el que tiene que marchar a vivir una cultura diferente. Del siglo XX, el espacio comienza a ser utilizado como un lugar donde era parte del proceso de saneamiento de la basura de la zona. Acá se guardaban las carretas de los caballos que juntaban la basura
por estos barrios y las llevaban al Bajo Flores, que había un depósito, un vertedero. Ahí luego venían acá, lo guardaban y había caballerizas que los cuidaban, los alimentaban. Después vinieron los camiones, por ejemplo, ¿no? El padre, José Luis Mancheri, que la biblioteca de acá se llama José Luis Mancheri, era veterinario. Antes que vengan los camiones, el espacio queda chico, empieza a crecer el barrio, empieza a crecer la demanda de recolección y se abandona el espacio. Y en 1970 pasa a manos de privados, de la empresa recolectora Cliva, que después resulta ser Solurban, o al revés, no sé si fue Solurban primero y Cliva después. Eso fue a principios de los años 70, en el cual hubo acá trabajadores desaparecidos. Y más o menos para fines de los 90 deja de ser propicio para el guardado de los camiones, porque también empieza a quedar chico y ya le es como inservible y se abandona el espacio. Pero la empresa Cliva todavía había dejado acá residuos, basura. Y ahí, con la crisis del 2001, los vecinos ya venían reclamando igual. Sí. Hicieron un escobazo. Se llamó la protesta. La protesta. No me acuerdo, pero hicieron un escobazo. Onda, como barrer la basura acá porque no querían, porque había mucho olor. Y ahora está en el Bajo Flores lo que estaba acá. Un basurero. Lo que estaba acá, que guardaban los camiones, está ahora en el Bajo Flores. Va, en Flores Sur. Bajo Flores, por allá. Bueno, cuestión de que en 2001 se organizan los barrios en la asamblea, ¿no? Acá nace la asamblea de Floresta, organizando, bueno, trueques populares, movidas, ¿no? Más sociales, y ven el espacio con potencial. Después, bueno, se unen también a lo que es las Madres del Dolor, el tema de la masacre de Floresta, de los 3 pibes muertos, acá a unas cuadras, Sí. asesinados a manos por un de policía. ex policía. Elastiki, que está cumpliendo prisión domiciliaria. Cuestión que levantan un proyecto de ley para recuperar el espacio, ¿no? Haciendo en una esquina un colegio secundario, en otra esquina una placita con un monumento a los pibes de Floresta y todo lo demás que sea plaza cultural. Se aprueba el proyecto en parte. La escuela Sibois está, la Roque secundaria, la placita está, En con el realidad es monumento un de los pibes de edificio. Floresta. En realidad es un edificio, Sí. no es una escuela nueva. Es un edificio nuevo para una escuela Sí, que ya estaba, sí. no crearon una escuela nueva. No, bueno, vino de Mariano Acosta a la escuela. Bueno, cuestión, el edificio de la escuela. Que se termina en 2008. Bueno, después estaba propuesto hacer unas canchas deportivas para que los chicos hagan educación física y también lo use la comunidad. Pero bueno, más o menos en el 2006, bueno, con la gestión de Ibarra se hace la escuela, se hace la plaza, y después cuando gana el PRO se cuelga el proyecto. ¿Y qué hacen? Un día vienen, abren el portón y empiezan a caer camiones. Otra vez con camiones. con materiales. Y ocupan todo el sector de la calle para allá. Claro, parece que se lo alquilan a la empresa pero privada. La ahí- empresa que estaba haciendo acá armaron las estaciones del Metrobús que pasa todos estos por acá, bloques, por Juan B. Justo. esos bloques de allá son del Metrobús, Sí. por ejemplo. Todos. Sí, yo también. Tantos los bloques. Lo dejaron tirados acá después cuando se fue la empresa. Bueno, Se fue la empresa, pero terminó el contrato de esa empresa y contrataron, digamos, le alquilaron el espacio a otra, usando ese espacio como para conseguir rédito económico y este espacio abandonándolo a la merced de quien quiera venir a ocuparlo. bueno, Ahí es cuestión donde que la se empiezan a organizar. claro, la asamblea de Floresta abre el espacio a los grupos culturales que la quieren activar con cierta regla de convivencia, como por ejemplo no cobrar toda la gorra, ¿no? Entonces empiezan a venir grupos culturales como el Épico de Floresta, el Teatro Comunitario, como Quiero la Vale Murga, Murga. Quiero Vale Murga, ¿no? Murga Argentina. Después hay una murga uruguaya, claro, bueno. Después vino una murga uruguaya, no sé, después... ¿qué vino? Bueno, como siempre hay conflictos de los grupos. Tenía grupos, ¿no? No, bueno, entonces ahora grupos, ya después empiezan a conformar muchos más grupos, como bueno, viene La Huerta hace más o menos 3 años, un poquito más,
empieza a romper acá, limpia todo este sector, ¿no? Nosotros somos parte de la huerta. Toda esta parte, hace un par de años antes de que empiece la huerta y la biblioteca, toda esta parte no estaba. Claro. Acá había cemento y allá había un montón de escombros. Esto era una carpeta de cemento. Claro. Esto, montaña de escombros, y allá no se podía transitar por esos pasillos porque era, bueno, todo basura, escombros. Entonces se empieza a limpiar de a poquito, de a poquito. Hace 3 años empezaron a activar la huerta. Ahí donde están los árboles, donde están los árboles ahí, ese montecito, Sí. eso que está ahí que ahora estamos viendo en cámara gracias a la magia de la televisión. Eso era un montón de escombros, horrible. Bueno, después también vino el ático, el circo, ¿no? Hace más o menos 2 años. El galpón gráfico hace 1 año. También hace más tiempo que están los sicuris del arcoíris. También unas copleras, unos copleros. Ahora se hacen, todos los años se el encuentro nacional de copleros acá también. El ático, hay que decirlo. Una locura. El El Día de la Pacha, Galpón hace Gráfico. como 8 años que se hace el Día de la Pacha acá. Se homenaje a la Pachamama. Se hizo la semana pasada. El ático y el galpón gráfico llegaron en la época en que estuvo todo el conflicto de la Sala Alberdi, el centro. El galpón gráfico. Sí, bueno, el campo de Galpón, pero medio que viene de todo ese mare magnum. Sí, hay algunos que están en el ático de galpón que vienen de la Sala Alberdi. Bueno, y acá más o menos es un poco la convivencia, ¿no? Hay un taller de serigrafía, sigue estando la asamblea, hay una radio, la Bemba. Bueno, y así cada vez nos vamos agrandando más. En el tema de la huerta, cada vez vamos tomando más espacios, rompiendo más cemento o adoquines, tomando más espacios. El tema de la plata es un tema, ¿no? O sea, es un tema delicado porque no cobramos por hacerlo, claramente, porque nos gusta. Eso tenemos ese incentivo, ¿no? Que también cada uno, aparte de lo personal, es un poco más también colectivo, ¿no? Como del lado de la huerta, no sé, incentivar un poco la cultura de la tierra, ¿no? Salir del enfrascamiento de la ciudad, volver al campo, ¿no? A la montaña, qué sé yo. Poder sentirla. Se conforma la biblioteca hace unos años también con Mangieri, José Luis Mangieri, era un editor argentino de los libros de La Rosa Blindada. La Rosa Blindada después del libro de Tierra Firme. El libro de Tierra Firme, sí. Fue muy grosso, que formaba parte de la Asamblea Barrial de Floresta, que era una de las asambleas barriales del 2001. ¿Cómo es? Y bueno, fue un tipo muy importante. La Rosa Blindada fue una revista que le dio lugar a toda una nueva rama de la izquierda que estaba surgiendo ahí a fines de los 50, a principios de los 60, que se fue del Partido Comunista y empezó a meter otras teorías, otra onda. Y bueno, después él siempre vivió acá en Floresta y lo declararon presidente honorario de la asamblea barrial, y él tiró la idea de hacer una biblioteca. Pasaron muchos años de ese proyecto y finalmente hace un par de años la empezamos a activar con otros compañeros. Otros compañeros empezaron a activar, yo me sumé después de eso. Y juntos arreglamos el techo de la biblioteca, por ejemplo. Sí, haciendo muchos cines. Hacemos cine debate, peñas, festivales, ¿no? Con eso juntamos una plata de fondo común y se van arreglando ciertas cosas. La idea también es comprar libros en el futuro, ¿no? Porque la mayoría, todo es donación. Herramientas de la huerta hemos comprado, ¿no? Cosas de uso común. O sea, van en paralelo lo que sería la actividad de la huerta con la biblioteca. Mirá, sí estaba separado. La cercanía, no sé si lo notaron, digamos, están en la biblioteca de la huerta. Sí, y aparte que es una huerteca. Lo mismo, digamos. Sí. Porque los que tenían la huerta se coparon con la Biblia, de la Biblia se coparon con la huerta, todos amigos, digamos, y terminó siendo un grupo huerteca. Perfecto. Entonces ahora somos como un grupo, ¿no? Entonces, el espacio tiene una diversidad, ya que al ser abierto y los grupos pueden acercarse a proponer y a crear, es un espacio que propone de ser activo. A veces hay días que te propone que vengas a disfrutar y hay días que te propone que vengas a crear. El grupo de la huerta y la biblioteca tienen un cierto tipo de propuestas de actividades. Después el grupo de circense o del galpón tiene otro tipo de propuestas, la gente de la murga. Nosotros ahora te podemos contar las propuestas que hace este grupo de personas, digamos, que por intereses comunes y totalmente voluntarios se reúne
embellecer un espacio, a compartirlo, a abrirlo, a que se acerque cualquiera a habitarlo. Claro, A construir. sí, tenemos ciertas cosas porque claramente esto es un espacio como tomado, en un sentido de la palabra. Sí recuperado, está abandonado, ¿no? Pero en sí lo ven de afuera ahora, que está todo más urbanizado, que ahí está, bueno, el PRO con movidas inmobiliarias, con esto, con lo otro. A veces uno siente una cierta presión, que estamos en medio de la ciudad, ¿no? ¿Qué sé yo? No es tan fácil hacer estas cosas a veces. Sí. Y más un espacio tan grande, es una cuadra completa. Por eso la idea es atraer un poco a la gente. Estamos viendo internamente nos reunimos una vez al mes en plenarios todos los grupos y conformamos un plan de acción, ¿no? Se cuentan las cosas, las fechas también, se organiza la convivencia y demás. Y está pensando siempre, ¿no? Ir a futuro. ¿Cómo lo mantenés? cómo sostener el espacio y preservarlo para que siga estando abierto a la comunidad. Nosotros cuando llegamos acá pudimos ver cómo crecen plantas, sembrar, plantar árboles, pudimos entrar a la biblioteca, todo porque está abierto a la comunidad. Y la idea de las personas que acá lo transitan es, no sé de todos, pero en particular es de atravesarlo, el espacio, de dejar y de llevarme y permitir el acercamiento de otras personas a que lo construyan, ¿no? Que lo transformen también. No hay ideas de pertenencia al espacio ni de jerarquías, sino permitirse. Sí, no hay idea de pertenencia, sí hay de mi parte, por ejemplo, pero en general los grupos, la mayoría de los grupos, el Gatón, el Ático, nosotros, la Huerteca y la Murga, nos organizamos de manera horizontal y autogestiva. Horizontal significa sin jerarquía. Hay otros grupos que no, que por ahí tienen otros ordenamientos, otra manera de organizarse internamente. En general el corralón, entre sí los grupos no están jerarquizados, no hay uno que mande a los otros. Claro, tal vez entre los grupos internamente sí se organicen de una manera piramidal, pero en el conjunto de lo general los grupos se intenta promover ese tipo de relación, de compañerismo y de cohabitar el espacio. Bueno, ahí en compartir entra en el tema también de los eventos y demás. Ahora, por ejemplo, este domingo, ya pasado mañana, va a haber 3 eventos, ¿no? El Épico de Floresta va a presentar una obra, Rael presta el teatro a uno de Flores, creo. Sí, a un grupo de teatro comunitario de Flores, Alma Mate. Muy bueno. El Ático es una varieté, de circo, y nosotros vamos a hacer un ciclo de lectura, ¿no? Entonces siempre la idea, están haciendo eventos, no solamente, atraer gente. Obviamente la idea es que venga la gente del barrio, que quiera activar, que vea el espacio, que participe, ¿no? Es incentivar también eso, un poco de generar un sentido también de movilizador, ¿no? Acá hacemos cine debate. ¿Ustedes cómo llegaron acá? La diferencia que tiene, este lugar de cualquier otro lugar de cultura independiente que hay, de los que hay un montón en Buenos Aires, en el conurbano, es que acá, digamos, vos venís un día a ver cualquier movida acá, venís a ver a un corso de la Murga, venís a una de las lecturas de poesía que hacemos nosotros, lo que sea, y si te cabió, a la siguiente vez podés ser vos parte de la organización. Digamos, tal cual. Le dan el lugar a la gente que viene a participar y a la gente que viene a aportar y a construir con nosotros, ¿no? Entonces, sí, esa es la diferencia. Está abierto, por ejemplo, nosotros decimos, viene un grupo que quiere hacer, no sé, en un momento vino uno de murga brasilera, un tipo de murga brasilera, tiene un nombre, la verdad no sé. Vinieron y querían juntarse acá a tal día, a tal hora, era un grupo ya conformado. Dijimos, bueno, vengan al plenario a ofrecer el proyecto, y cada vez que hay un proyecto de este estilo cultural, que cumpla la regla de convivencia, ¿no? Arreglar las fechas, venir a los plenarios, esas cosas, se lo acepta. La idea es esa, generar cultura, ¿no? Que vengan y que tengan el espacio para hacer cultura. El pueblo para el pueblo, ¿no? Entonces se le aceptó, ¿no? Y siempre se acepta con un aplauso.
Pero esto es lo que tiene también, ¿no? Al ser tan abierto y demás, vienen de todos lados, proponiendo muchas cosas, a veces no se cumplen, otras veces sí. Han venido a hacer murales, no sé si viste que está lleno de pintadas, es muy lindo también. A veces hacer murales y se dejan por la mitad porque otro día no bien, cosas así que suele pasar. Hace tiempo no río como hace tiempo, y eso que yo reía como un jilguero. Tengo cierta memoria que me lastima y no puedo olvidarme lo de Hiroshima. Nos han robado un par de veces también, ese es un problema. La sí, seguridad del espacio, porque de noche lo dejamos y esto está abierto. No la biblioteca, ¿no? Particularmente. Son todos libros de donaciones. Lo mismo que la silla, lo mismo que todo. Todo a partir de donaciones. Donaciones y después esfuerzo de hacer los festivales, hacer esas cosas. Claro. Así pusimos en condición el techo, las paredes. Ahí está, se ve la mancha de humedad, por ejemplo, que caía del techo, que claramente nos arruinaban los libros. Hemos tirado cajas y cajas. Tenemos buenos libros. Ya, como estos par. Claro, está ambientado algo más, ¿entendés? Político, social, si se quiere, histórico. Este clásico de pensamiento latinoamericano. Ya no quiero ser solo un sobreviviente, quiero elegir el